Rancak kanagarian awak, nak. Tu, ha, di Tanjuang. Ko jalan ka Sulik Aia ko. Basimpang sinan kan. Ha. Kantua Bali. Dulu ado rumah-rumah, kini ndak ado rumah-rumah lai. Ketua Bundo Kanduang sia siko, Bu? Bundo Kanduang. Ado ketua Bundo Kanduang? Bu Yurna. Oh, kalau ketua PKK? Bu Wali. Oh, gitu. Bu Wali. Jadi ibu nama kini? Iyo. Kalau ado nan malapeh, anu tangkok capek dek awak. Kalau ka dicari-cari tu, dak ado nan ilang dek kawan doh. Sembah. Kalau nyo lapeh, anu salamaik dek awak capek. Sembah capek. Iyo. Sorang anu? Baduo. Bakawan. Jadi, baa untuak sakilas nagari awak kini, Bu, untuak kaprihatinan. Aman terkendalinyo. Oh. Oh, ikatan emosional jo antaro wali nagari jo kan lai dinamis. Lah jalan, yo. Tapi kan nyo ndak dapek bantuan dari bupati tu lai. Di siko masih. Kalau kan ko lah di-stop mah. Ndak ado dana, ndak, kalau wali nagari mangaluan anggaran untuak kan, ndak bisa lah, kasus dia lai, karano ndak ado izin dari bupati tu kan. Jadi, ambo ka musulan ka Pak Wali. Niniak mamak ko kan ndak ado pernah dikader surang alah dari dulu doh. Jadi, dibicarakan untuk pengkaderan seluruh niniak mamak. Kalau nan tata pemerintahan, wali nagari namo tu, eh. Posisi niniak mamak ko dijalehkan lo ka nan tata pemerintahan. Iyo kan? Ambo ka musulan itu tu. Lai. Yo, ni cuman dek Pak Wali dek ka Kayu Aro kan. Jadi kalau nan manjabat, program penyadaran namo. Tetapi dengan metode duduak alah badusanak, baiyo-iyo, eh. Jadi ndak ado ateh namo penceramah, narasumber. Ndak ado ateh namo itu doh kan. Kalau ado namo kasus di kanagarian, ambo datang ndak sabagai hakim doh kan. Ndak lo sabagai, ya, namo ko, ndak lo sabagai panantu ma nan bana, ma nan salah doh. Iyo, cuman awak anan tasirek, anan taraso di ati sampaian. Iyo, musuh. Hah? Iyo. Bisuak yo, kalau bisuak ndak ado, ambo ado janji ka Bukittinggi. Ka duduak maropok sinan. Tu lepel kan lo tu, lepel apo ambo duduak nan tu. Di YouTube ambo caliak ambo, Bu. Caliak daripado mancaliak YouTube urang, caliak channel YouTube ambo caliak. Tu ado ambo duduak maropok dikinali tu. Di Pasaman ko ambo duduak maropok jo anggota kan dek ibu tu, jo pucuak adat. Ado channel YouTube ambo tu. Anu, mau catat channel YouTube ambo, Ibu, yo. Andi Khalifah Minangonesiawi. Yo, buka, Ibu. Tu buktinyo ambo bagerak di lua. Cuman nan di awak-awak ba, gitu kan. Cubo buka, Bu. Wifi ndak apo lah. Oh, betul. Ndak stabil. Wifi, kok wifi siko ado kan? Ado. Nah, jadi kan awak berbagi tu ampek materinyo, Bu. Sejarah. Mulai dari sejarah adat salingka nagari sampai sejarah sangkutan awak dengan rusuak tapi salingka nagari, gitu. Iyo. Nah, jadi monografi nan dibuek tahun lalu tu mah dikaji ulang baliak. Nah, gitu. Kaji ulang. Tu masalah maknawi, apo-apo yang diucapkan kan agak-agak tu ditanyo, kan ndak tajaweknyo doh. Nah. Tu masalah status hukum. Baa keselarasan hukum tata pemerintahan jo hukum adat kan? Paralu tahu tu, saling tahu. Jaleh-jaleh kan. Esi Baktiar apo Yesi Baktiar, ya? Iyo. Ambo pernah mangirim surek ka Pak Wali mah, sakalian jo masker. Ah, tunggu lu ambo caliak masker ambo deh. Ko untuak